Nyob zoo ne, hnub no cia nej los saib ob tug nyuj no. Xws li tus ntawm no yog Xeeb Kub Vwj tus nyuj npaum kais na, tuaj ntawm lub zos Phoo Thoo tuaj. Hnub no coj tuaj thiaj khub nrog Yias Vaj tus nyuj pov haum liab no. Coj tuaj sib piv seb ho pom sib luag, ho puas sib phim, yuav muab nrau rau tsiab peb caug no rau peb saib na. Cia seb, tiv tam seb yuav haum rau lub tshav twg na. Yuav haum rau lub tshav twg mam li ho rov qab thaij rau nej saib dua thiab. No yog nyuj npaum kais. Yog los yog los. Thiab cov tshav no tsis leej os, tuaj dab tsis leej no, qhov nej coj cov nkauj tuaj nias thiab tuaj dab tsis leej. Loj ib yam nkaus. Tso ib ncig kom tshab rau nej saib tso. Poj niam twb txawj ua tas ua txij txua laj leej li os. Tsis leej li, lawv saib nej cov, nej los saib seb tus twg zoo li cas, kom nej pom tag nrho tog taub hau thiab sab tav thiab tog pob tw. Seb pob tw xwb tsis txawj sib tuag tsis yog neeg. Tab sis qhov tseem ceeb mas lub kauj ntswm kom khov thiab lub nkhawb na. Sab tom no yog tus nyuj pov haum liab na. Hnub no nkawd tseem coj tuaj sib piv seb ho pom sib luag. Yog loj sib luag thiab tham haum no mam li tham seb yuav nrau rau hnub twg lub hli twg lub tshav twg mam li qhia nej tom qab ntxiv na. Npaj siab tiv tam, muaj nyuj sib nrau qhov twg lossis muaj khub twg mas cas tau mam li phab nyas muab coj los qhia rau nej sawv daws tau paub na. Tus pov haum liab no yog tus nyob rau lub zos Npab Nguas. Xeeb Kub tus yog tus nyob rau lub zos Phoo Thoo na. Ob lub zos sib nrug deb li ntawm 3 kilomev ntawd. Tus no zoo li tus pov haum liab ib nyuag laus zog. Ntshe nkawd muab fwv hnyav heev los yog ua cas tus nyuj pov haum liab ib nyuag yuag zog na. Yuag zog tus npaum kais me ntsis. Ntu no npaum kais puv kawg nkaus na. Thaum no ob lub qhov muag ntsoog ntsoog li tod tsis lam tig pob tw lawm na. Xav sib nrau kawg li. Thiab pob tw lawm, xyov xim pob tw. Kam teg li. Luag kawg cov ib khab lawm na. Cov ceeb neb lub nkhawb puas tau yaig xwb mas puas tau yaig kawg. Muaj ib txhia sis khav tshaj plaws, khav tshaj plaws, xav sib nrau tshaj plaws li. Npaj siab seb hnub ntawd, npaj siab seb nkawd tham puas haum na. Nkawd tham haum mam li rov qab tso, mam rov qab maj mam update. Yav ze ze yuav tau nrau ntawd mam li rov qab los thaij dua nej saib. Thiab ze zog ze zog txhem ci ua yau no xwb. Npaj siab na, npaj siab seb tham puas haum. Tus no ob lub ntsis kub los zog me ntsis. Pov haum liab ob lub ntsis kub nthuav zog me ntsis. Tab sis nyias muaj nyias muaj na, nyias nrau raws nyias tus kub na ob tug no. Tus no rab kub ncaj zog, ces nws rab kub yuav xub txog dua. Npaum kais rab kub nkhaus zog tab sis mas ncua cov lub hauv paus rau lub ntsis ho yog ib nyuag luv zog tus pov haum liab sab tod. Nyias yeej tau nyias piaj ib leeg ib qho me ntsis na. Npaj siab tiv tam na, tiv tam kuv thiab na, nej thiaj pom hais tias khub twg mas cas tau los khub twg tab tom tham yuav mas cas, yuav nrau rau lub tshav twg, kuv mam li muab coj los qhia rau nej ua ntu zus lawm yav tom ntej na. Nyob zoo nej sawv daws.